Hello bakunzi ba Buja News, ikiganiro ni urazi igiswahili nyene nkuko musanzwe mubimenyereye kandi ikibazo cacu kijana n'amafaranga. Tugiye tubaze uno mudada urazi igiswahili cyane gose ndakizi. Uriyemera? Yego. Sawa. Amafaranga ndayaguha uyafate. Kuburyo yaho ugitoye ucuyagumana. Unaniwe uransubiza. Amafaranga ngaye. Hey y'all, come look at this. Yaharure kwanza. 1 2 3 4. Arakwiye. Ndayatahana. Icambere kivuga giti kwitoza utunyoni mu giswahili ni gute? Kwitoza utunyoni. God have mercy upon us. Cheka nahanda kizi mugaka. Gerageza. Cyo gisiprime. Gerageza. Cyo gisiprime. Kiranzi. Dona 5000. Okay, reka tujane n'icya kabiri kivuga giti kwiha amenye y'abatwenzi ni gute mu giswahili? Kuninipa maneno ya matwenzi. God have mercy upon us. Uvuze gute subiramo? God have mercy upon us. Kuninipa meno ya batwenzi. God have mercy upon us. God have mercy upon us. Uvuze kuzi Kiswahili Dona 5000. Sawa, reka tuje ku cya gatatu naco. Kumbura yasigaye ingirura yatwara. Cya gatatu kivuga giti ingwati mu Giswahili ni gute? Hey y'all, come look at this. God have mercy upon us. Kiranzi gerageza. God have mercy upon us. Dona 5000. Aragweranye. Amafaranga aragweranye. Naco gerageza igisigaye kivuga giti amakimbirane mu Giswahili ni gute? Ngo iki? Amakimbirane mu Giswahili ni gute? Munyuka. God have mercy upon us. Subiramo. Munyuka. God have mercy upon us. Uvuze gute? None nagitoye umunyuka. Shade bifezwe. Ndamara wae. Oya. Turamusanga. Ingoreka tukubaze ntaco akajambo kanyuma basi wobwira abakunzi ba Buja News. Cyangwa ntaco nimba wumva we kuri tayari. Ndakongera ikindi kibazo cyanyuma. We nimba wumva kuri tayari. Ndakubaza ikindi basi kubera amafaranga we yatware basi nawe. Okay, ikibazo kivuga giti kwishira no kwizana mu Giswahili ni gute? God have mercy. Kuenea kunani rudi. Uvuze gute? God have mercy upon us. Kuenea rudi. God have mercy upon us. Okay, naco ikibazo kirakunaniye ariko wari wagerageje ntaco. Nakaye kajambo wobwira abakunzi ba Buja News basi. Novuga ati murakoze kuza kutubaza ibiswahili kuko dusanzwe tuzi byinshi ariko ibi bintu by'iwanyu sinzi yo mu bikuru. Okay, bakunzi ba Buja News nko mubibona cyari cya kiganiro nyene urazi igiswahili ngo dusanzwe tubikora ariko bo twabajije bose byabonaniye murakoze.